Le nihin ah Cathiang rel awk i ka vun i thimmi cu hmun thum ah ka vun rel la. Pakhatnak cu Johan dal riat 31 in 32. Johan dal riat 31 in 32 kha si. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zul taktak cu nan si. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai tiah a ti. Pahnihnak cu Galati dal nga caang khat a si. Galati dal nga caang khat. A luatmi kan si cang. Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. Pathumnak ka von rel duhmi cu Rom dal ruk caang 22 kha a si lai. Rom dal ruk caang 22. Sihmanhsehlaw atu cu sualnak chung khan luatter nan si cang i Pathian sal ah sal nan si cang. Nan miakmi cu Pathian sinah pekchanhmi nunning a si i cu nih a chuahpimi cu zungzal nunnak a si. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si i sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si. Nihin ah i ruahṭi u sih ti tlang ka vun tar duhmi cu luatnak timi kha si. Nithaizing ah hin lunglawmhnak chim awk, biahmaiṭhi chim awk tampi ka nei cu. Sihmanhsehlaw a tam tuk caah khan chim lo lawlaw in ka um hnga maw ka ti. Nain chim lo rumro cu a ṭha lai lo tiah biahmaiṭhi chim lo awk ṭha lo tete ka van chim lai. Keimah hi kan kan thawngpa nih a van chim bantuk khan Hakha hin ka ṭhang ve. 60 le 70 karlak kha ka um a si. Ka mi cheu thum ah cheu nih cun an chuak rih lai lo dah. Mah cun Hakha hin ka rak ṭhang ve le keimah nih Halkha ah kai ruah. Cu lio i Hakha zong nih Hakha an ka ruah ve. Le ka holh hna hi Lungler holh hi keimah Lungler chuak ka si Khampat ah ka um le Lungler holh hi ca ka cawn ti lo hnu i ka, ka holh ṭhanmi si. Mah khakha keimah ka sining a hram ai thoknak Hakha he kai pehtlaihnak i biakinn hi biakinn hi ka, ka hong phak tik khan ka lung a leng tuk. Ka lung a lennak cu a tampi nain pakhat te ka chim la. Hi biakinn a sak hi 60 le kum ruk tiang 60 le kum kum sarih tiang kha kai tel cu. Le tampi cu chim chim hlah ning khi kan caan a vei ca kan ci kan thlai lio kan mitthlam ah chuang. Dar an tum i a khuapi in kan chuak. Kan ci cu nganpi kaw ngan tuk kaw hngerhta sazonh ti taktak khin kan zonh le kan siangbawipa nih a kainak dingah thingnu tin pahnih a tuah ciami a awng kha lehmah paruk dan in salai dah pahnih tin ka cin le sala lo pahnih rumro cu paruk dan in a awng kha a tuah le cu ahcun bawl hrolh ding kha tuah cu karlak ahcun ken ci kha um kan von cawi le lehmah paruk lawng law voi khat cawi ah kan onh cunak tam kan ti khawh ko hi a niam ko rih hi ka ti ti hlah paruk lawng ti ding in kan tuah ti si a duh lo le paruk kan cawi cu ahcun a sawhtu nih khan an rak sawh lengmang le cuticun duhsa tein nikhat ah kan ci pakhat hna fang kan kan thlai cu mu silole pahnih hna kan ṭhawn cem ah pahnih hna kan rak thlai. Kan i nuam tuk hringhran. One, two, three kan ti kan sawh. A san deuh tikah cun hi a tangah hin thing thingpheng zungcheu zungnga thingpher kha an benh le cucu an khorh le cu mau rua in kan sawh cu tang in kan sawh. One, two, three ka khin ar hlei in an vei le a hung kai le lema paruk a kai kha ngap ti an sawh le cun kan ngol. Cun zaangdam tein kan rak a ri tuk i mah hi a ti ti awk ṭha lo. Cuai zeizat a rat in ti ka von ka von cing ti lo. Mah ti cun pakhat hnu pakhat kan rak khing le kan biakinn sak lio hrawnghrang ai hok lek mi pawl cucu teenage ka si lio hrawnghrang kha si ve cu mu. Le cu ahcun kan rak i nuam ngaingai. Hi a lung in kong tu hi cun nan zate nan theih dihmi a si ko caah. Cun hika te khi Circle of Disciples timi khi a sullam an kan chimh. Sullam nei tein biakinn saknak ah ai phum chihmi biakinn ka theih hmasa cu mah hi hi si. Khi nan theih bantukin a lenglei block khi 39 si, a chunglei block khi 27 si, kan Bible cathiang hmelchunhnak si. Cun khi a ngiang khi mah khi a ngiang khi atu cu a veimi ai suaimi a lo dih cang. Lamkaltu 12 hmelchunhnak si. Anmah le an hmelchunhnak cio kha hmelchunhnak an nei cio cu mu nan theih bantukin lamkaltu kha Peter cu vailamtah a bingtel te ummi hei ti bantuk kha hmelchunhnak an nei cio le hmelchunhnak pakhat cio he a ummi si ma khi a lai te ah khin tufa hmanthlak um. A laifang ah Jesuh si, lamkaltu 12 nen 20, cu hna kong cu cathar hlei 27 a um i cu a hram ai thawknak cu Biakam Hlun cauk 39 khan a um. Ti hmelchunhnak a si le mah khi khi upa nih cun nan thei dih la, ngakchia mino nih a thei lo nan um sual la tiah ka von chimmi si. Mah cucu ka lung chungah a tang pengmi biakinn saknak ah Pathian biatak thlarau thil tak ai phum chihmi biakinn ka hmuh hmasami mah hi si. Dang cu um ko tung ko lai nan ka hngal lo mu. Mah cucu nih cun Hakha biakinn hi a ka hmaizahter, a ka upatter. Cun cu pawl ka hmuh ṭhan tikah hin zeimati in hlan lio kan sak lio hrawnghrang thil kha ka mitthlam a hung chuak le mah cucu ka von lung ka lungleng ka von timi cu si. Le keimah kong cu tlawmpal tein keimah hi 68 tiang hi ka hin ka um i cucun 70 kum ah Khampat ah ka nu le ka pa le ka nau le ka pempi hna. 71 in Bible sianginn ka kai, 75 ah kai lim ahcun pastor ka ṭuan le 2005 tiang kha Khrihfabu pakhat te ah khoika hmanh chuak loin pastor ka pension tiang ka ṭuan. A karlak ah CBA ka va um luklak kha cu caan tawi tete an si. I cucu a si ka chan chung hi Khrihfabu pakhat biakinn pakhat ah kai thawk i biakinn pakhat ah a dongmi te kha ka si ti kha van chim ka duh. Fanu fapa panga ka neih hna, fapa pathum fanu pahnih ka neih hna i ka fapa upa cem cu hika atu CACC ah culture unit ah rian a ṭuan. I Reverend Dr. Zathat bawmtu ah khin a um ve. Culo cu ka fale hi chim awk an um lem lo. Pakhat Norway ah va nei, pakhat Australia va nei, a hniang bik pa cu a u le sinah a kal ve. Le khua hin keimah lawng ka um. Kan nu nih 2007 ah a ka thihtak. Cucu keimah ka dirhmun kha a si. 2005 ka pension cang, active service in ka pension le Khrihfabu kan khua hin kan sang ah hin Baptist Khrihfabu pathum inn dang kan chuahtermi hna le tin kan um le cu ahcun nihin ni tiang hi honorary pastor an ka ti thul, pastor emeritus an ka ti thul le cuticun ka um peng ko. Tu tiang hin Bawipa zanriah ka pe. Upa deuh, tar deuh an thi poah ahcun mithi zong ka vui rih. Ṭhitum le thah hna zongah ka hmanpi pah lengmang ko rih hna. Atu tiang hi si. Kum 50 dengmang a si cang. Cucu Pathian ka thangṭhat. Male thong le kum ngan active service in ka pension caah a phuai si a kai tel ti lo. Association zong a kai tel ti lo. Le atu hi ve hika CACCGS nih hin Bible thar, thar in kan let le na kan tipi ko la a ti a se ka mit ka au chungah ka ti khawh mi a um ah ka ti la te ka ti le ka hong lengmang. Atu hi Hakha ka phak paoh hin zawt kai tin ba tutan hi cu ka ngandam ngai le ka thek vak hna. Keimah ṭhat cun a ṭha ngai. Kai lawm taktak. Nan dihlak te ka von in hmuh tik hna tu zing ah ruahpi sur la kan tlawm deuh lai to til nan tlawm, nan tlawm lo. Association zapi civui zat pe nan si ko hi ka tha nuam tuk ko ka hei ti le a si taktak. Kai lawm tuk. Mah minung mah vialte kan hmuh hna caah hin nan sinah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha biahmaiṭhi ah minute 10 ka von hman le cu vial cu siselaw, thawngṭha bia atu ka von chim cha cun Pathian rian ka ṭuannak hi kum 50 dengmang a si le nihin ah thawngpa nih phung na kan chim kho hnga maw ti chim kho tuk, kai lawm tuk, kai lawm taktak. Amah belte cu ka ruahmi cu ka kum khua pa cang vei tar le ngakchia ai lo timi khi ka si taktak cang. Nizan i thil cangmi, atu nai i thil cangmi ka philh chom lengmang le ka lungre a ka theihmi cu keimah nih caan ka hmuhmi kai lawmh lio ah ka lungre theihmi cu ne ne Pathian biak a hung chuakmi vialte thlarau tihal rawlṭam i rami nan ei awk ṭha in thawngṭha kan phurh kho hna lai maw ti kha ka lungre a ka theihmi si. Le cucaah cun zeidah ka chim lai, zei thla ka chim ah an ṭha la timi kha biatak tein ka ruat ve zarh khat chung. Le cucaah cun nihin i kan chim dingmi hna hi kumpi kum 50 Pathian rian ka ṭuannak ah thawngṭha i a muru a si ko ti ka ruahmi kan chim hna la. Ka khat hmanh tlolh lo dingin ṭha tein ngai u. Le nan i hlawkpi ahcun keimah zong kai hlawk ve la. Nan i hlawkpi lo sual ahcun nanmah he keimah he hlawhcham si lai caah ṭha tein nan rak ngaih nak hnga ka von in nawl hmasa hna. Kai lawm. I nihin ni kan Khrihfabu ah hin khoika zawn thla kan von thok lai ti ahcun nihin Khrihfabu kakip kan dirhmun von chonhnak kan von thok a si law, ahote Khrihfabu i aho Khrihfabu Khrihfa hmanh hi ka sining hi kai lung si ko, Pathian hmai ah ka hmai hngal ko a timi hohmanh kan um lo. Hote Khrihfa hmanh zeicah thlei ti kan um hnga? Kan sining teng khan kan si ṭung lo. Bible ca Jesuh Khrih nih hitin a kan cawnpiak. Cuti bantuk cun kan si dai sai. Bible a kan cawnpiak ning he kan i tahchunh kan si nai sai ṭung lo. Hi hi zeitindah si lai kan ti i ol tein a phi a kan petu a phuh in hong um. Jesuh nih nan caah tuah dih cang le an khamh dih cang hna le cucu i rin u, zum u, cucu hei zumhnak cu si ko cu. Cu ahcun pei khamhnak tlamtlin ko cu an ti. Ho talu ho talu ho to to bak si cu. A dik tuk nain Jesuh nih a ṭuan dih, kan ṭuan a hau bak lo nain cu Jesuh nih a ṭuanmi ah hin minung vialte nih kan fimthiamnak dihlak le kan ṭhawnnak dihlak in samzai ti hmanh kan chap kho lo cu mu. Asinain cu a tlam a tling ciami ka sin a phaknak dingah hin Pathian nih nawl a nei lo cu. Pathian nih nawl a nei lo le ai hlat tuk rih. Jesuh Khrih khamhnak a luan cia kum thong hnih ah tlamtling te a rak tuah ciami kha nihin a luan kum thong hnih a luan hnu zumtu hna kan nun a phanhnak ding hi kanmah lawng kan si lo, mi paohpaoh a hla tuk. Zeicahtiah cun amah Jesuh nih a ṭuan ding hnga ṭuan dih ko cang nain Thiang Thlarau nih cucu mikip thinlung phanh dingin heh ti ai zuam ko nain a mipa nih a minu nih a thinlung a hon ve lo ahcun zeihmanh an tuah kho lo. Cucu Pathian santlaih lonak cem, Pathian a dernak cem cu an duh na lomi thinlung a hon khawh lomi kha si. I cinken u. Pathian cu san a tlaih bak lonak a um i cucu thlarau nih rian a ṭuan khawh bak lonak a um i lu ai timhnak innka a rak i hon lo cun a rak i hon lo ahcun a lut kho lo. Cucu Pathian santlaih lonak cem si. A tuah khawh lomi um lo an timi hi a si lo cu a um cu mi thinlung hramhram in a bauh bal lo. Din tuk in a honmi zongah fakpi in a lut bal lo. An hon zat in a lut chinchiah u. Philh bak hlah u. Na thinlung na honh zat in Khrih a lut la le a thil ti khawhnak na honh zat in na cungah phan la. Cu ruangah cun no Khrihfa nun kan nun ai ai khah lo hi si cu ai tluk lo liangluang hi cu ruangah cun si. A thinlung fak deuh a hongmi sinah Khrih tam Khrih le a thil ti khawhnak a thiang thlarau tam deuh a lut i a nunnak kha tam deuh in a thlen i bi deuh i a hongmi thinlung ah tlawm deuh in a lut i a rianṭuannak a der deuh i cu minung ahcun Pathian sunparnak ai langh ning a din. Le amah belte cu kan bialak ah Pathian sunparnak a thinlung fakpi a hongmi Pathian le a thil ti khawhnak nih a dih umnak i a luhnak nak minu mipa hi Pathian nih a chanh hlei maw? Chanh hlei bak hlah. Chanh selo Peter a nung hnga. Selo maw? Selo maw? A chanh hlei bak hna an i peknak a tam deuh le ṭuanvo ngan deuh a khinh hna i cu ahcun zei thla cang? Ṭuanvo tam deuh a khinhmi hna nun ah Khrih Thiang Thlarau ceunak fak deuh in ai, ai, ai vang ve. Si maw? Si ko lo maw? Nanmah kanmah lak zongah cu bak te cu si. Na thinlung tlawmte na hon ahcun tlawmte a lut lai i Khrihfa cu na si ve ko lai i na si lo ti hohmanh nih an in ti kho lai lo. Mah belte cu na ceunak cu a ceu men zun ceh ceu ti lawng hna si men la cu kalnak lam an hmuhsak kho lo mi hna si men la cu. A taktak ti ahcun cucu kan kan dihlak ah hin Khrih cu a dihlak in luh i kanmah hi kan pawngkam mi caah ceunak bak a si ding an kan hmuh poah ah ceunak an hmuh ceunak nih a kah ding hna kha a kan timhmi cu si cu mu si ko lo maw a tangpi in cucu Pathian he kan i pehtlaihnak ah thil sining ding si amah belte cu cu ka zawn ah cu cuti thil a si ruangah cun kanmah lakah hin zunceh ti te lawng a ceumi kan um la ceu hmanh a ceu lomi kan um lai aw thinlung a hong na lo i mi kal phung a si ai ti biakinn a phanmi kan um kho men eh ahohmanh pumpak in kan sawh hna lo i ruat u mah le mah ceu i tah ding si mi tah a fak mah tah a ṭha mi nih an kan tah ahcun nangmah zei hlei ti ol te si lo maw a nangmah kha cutin dawh na um ko kha Hakha na rak tlon lio cutin dawh na um ko kha nan ka ti khawh nang te zei hlei kan ti khawh ve hna mi tah ṭha lo mah le mah i tah phung si mi kan tah hna paoh le lam kan tlau kanmah le kanmah kan i tah paoh le lam dik ah kan um cucu thil umtuning a si kele cu vial ahcun kan vang pial tuk le Cucu khoika zawn in thlai thok ti ahcun Khrih he kan i pehtlaihnak a hram ai ot ning a dik le kaupi in ai hong chin. Kan theih awk a simi cu pakhat kan theih awk a simi cu an kan chim tawn bantukin Khrih nih a tlamtlinh cang i kan va zum i khamhnak tlamtling a hmu si u si law a ṭha tuk hnga. A si ṭung lo le a poinak cu a si lo aw. Cucu a si bak lo. Khrih nih a tuahmi tlamtling te a tuah ciami amah ka zumh i ka cohlan le cangka tlamtling in ka sin a phak lomi kha minung sinak a poinak si. Zeicahtiah cun minung cu tisa le thlarau a nun kopmi kan si. Hika hin tisa le thlarau tia ceu bakin zat ceu bakin ai ngaw bakin a ummi a si le thlarau nih cun Khrih a duh teh, Khrih cawnpiaknak a duh teh, amah belte cu titsa cu hi sualnak ai sehchihmi cu a um ve cu le mah khakha a thi colh ṭung lo le pumsa a nun chung cu thisa duhnak thisa mi sinak kha a nung a ning tein a nung peng ṭung le cu cucaah cun hi pumsa nun chungah hin hlauhkhat lo ah khamhnak tlamtling a hmu kho lo. A hngalh khawh, a cohlan khawh le khamhnak Khrihfa Khrih he i pehtlaihnak cu nunpi ding a si. Nunpi nih cun khi a ṭhen i ṭhen awk ṭha loin ai ken chihmi cu ṭhanpi ding a si. Philh hlah usih, kan nunpi ding hi ṭhanpi ding a si ti kha thei hrimhrim usih. Ka ṭhan lo ahcun ka thi la. Bawnbok kung ka cin le ka cinnak tang kha lungrumro rak seh a ṭhang kho bak lo. Hi can te si peng. Hawi lei ṭhatnak i cinmi cu vei tia ti an si le an tlai le kan ei le ani cu tlai kho. Zeitindah mah tin si hnga ka ti. A phawi lawlaw a ṭha deuh kan ti kan phawi lawlaw. A hram kan zoh cu lung a rak um lung lianpi cungah ka rak cin ka thei ti lo. Cuti fang cu a rak si. Le minung cu ṭhang loin cutin kan um ahcun cucun kan um lai. Cu cucu dawh ahohmanh a thei a tlai lomi cu an cik lai i an hlonh lai i mei khangh awk fang an si lai timi kha si cu. Si ko lo maw? Theitlai dawh a kan fial cu. Phun i va nun va keuh fang kha a kan timhpiakmi si lo. A kan phun le thawngṭha bia kan nunnak ah phun le a keu. A ṭhan lo i cuti um ahcun hau ko a tlai a tlai lo hi. Hau law a dang lam a dawn hna lo maw ti. Dum neitu lehlam nih khan a voi khat te cu vun zoh ta rih ko ning hei ti cu mu. Kha kha dawh kan um lai cu a um lai lo ti ruat hlah usih. Pathian Jesuh Khrih ka chuak bia bak a si. Hau ko timi kan si lai cu. A thei a tlai lomi cu phawi ding kan si lai cu. Cucaah cun khamnak kan cohlan kan hmuh kan piangthar kan piantharnak kha a ṭhan lo ahcun a piangtharmi hi a momh i a um zungzalmi an tam tuk. Cu bak cu dawh kan kan Khrihfabu atu i kan biahram i hiti kan sinak kha si cu mu. Le cucaah cun khoikan thlang kan thok lai ti cun hrintharnak kan thok lo awk a ṭha lo. Pathian le minung kan i pehtlaihnak cu Jesuh Khrih nih a kan ti bantukin hrintharnak in ai thok lo awk a ṭha lo le cu hrinthar kan timi cu an kan chimh tuk cang le kan hngalh tuk cang le Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa i cohlan kha hrinthar cu kan ti kan hei ti. Asinain kan sining kel kan si ṭung. Kan cohlan hnu kan sining kel kan kan tuahmi kel kan tuah kan sual kel kan sual kan pal kel kan pal zeicahtiah hi thisen nun nih a ukmi le sualnak ai seh chihmi pumsa in kan nun rih caah dinnak le ṭhatnak ai seh chih i Khrih a tlaihchanmi kan thlarau nun nih khan a uk kho lo. Mah hna pahnih hi hmunkhat ah an um ko nain an ṭhan cah an i ngai lo lo tuk. Tahchunhnak pakhat pangpar kan cin tawn. Mithi kan nu kha pangpar duh tukmi si hnin si tampi rose a cin le mah cucu pehmi khi an si. A hong um le pehmi cu a hram khin kan pehnak a tanglei khi cu vei a par lomi hninsi kung a yai an timi kha si cu mu. A cung le khan hninsi thar dang an pe i cu cu te cu a ṭhang i a parmi si. Nan thei ko thingkung peh ning cu nan thei cio ko. Hi pehnak a tanglei in a corhmi cu a yain cu si. Le a tanglei hin a corh lengmang ve cucu kan thlongh peng lo ahcun a ṭhan a cak tuk. A yain i a hong keumi cu a ṭhan a cak tuk. Hi titsa thisa nun i a keumi duhnak le sining cu a ṭhan a cak tuk. Cu kan thlonghpiak lo ahcun a ṭhang le a cunglei i ni a ṭhami kan pehmi kha a ṭhang kho ti lo, a par kho ti lo. Hi a cai khan a ṭhang le chikkhat lo ah cu bantuk te cu kan pum hi si. Kan thisa nun ah a um tawnmi a ṭhan cang ahcun a ṭhan a cak tuk le zeitihmanh a kal kho lo. Cucaah cun daw Paul nih Galati dal nga chungah a timi cu minung Minung sinak le thlarau sinak kan a um ṭi le thlarau sinak nih tisa sinak nih a duhmi cu hi bang hi bang te hna si ti sualnak kan tuahmi paoh thlarau sinak nih a duhmi cu hi bang hi bang te hna si ti a kan chimhmi Galati 25 caang 19 20 hrawnghrang khi cucu a kan chimhmi cu si. Le nan nan thlar tisa duhnak kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Sihmanhsehlaw tisa duhning kha nan zulh ahcun nan thi ko lai tiah Paul nih fiang tein a kan chimh cu mu. Mah cucu dirhmun ahcun kan dir cu tu hi tisa duhnak zulin khakha kan i ralrin lo ahcun khan i khan a kan chilh le tlawmpal te kan daithlan karlak ah kan thlarau nun kha thazaang nei loin a rak um le sinak a ceu a rak dul mi hmuh awk ṭha loin um le ani cu pastor e ti loin cuti cun khati khan a um ti kan pawngkam mi nih zoh thla awk salo zoh chunh awk tlak salo Pathian pennak thangchiat mualphotu tu hna kan cang ko cu mu. Pastor lawng si lo mizapi zong cu thotho cu kan si. Le cucaah cun zeicah thla cu ti a si? Zeicah thla cu ti a si ti ahcun kan i otnak ah khan Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa ah na co ahcun hrinthar na si. Cucu vial cu si. Cucu Baibal nih a kan chimhmi a si bak ko nain zeiti setin thla si ti kha a kan chimh. A hnu ah khin a kan chimhnak kaa dangpi a si. Paul nih mah kha kong kha hi chimmi Rom cakuat khi dal khat ai hramthoknak hrawnghrang khi minung sualnak le thisa sinak i san a tlaih lonak a ṭhat lonak lawngte kha um si dal nga hrawng hong phak tikah khin Pathian le minung i remnak Jesuh Khrih thawng a chuahnak kha a hong si. Atu cu Jesuh Khrih thawng Pathian he kan i rem cang tiah khan a hong chuak cu mu. Le dal ruknak a vung phak ah khan cuti a si ahcun kan duh paoh in kan um ko ne la maw ti biahalnak a tuah. Amah lila nih nu dal ruk caang khat ah le zeicahtiah misual kan si ko bu ah Khrih cu kan caah a thi i Khrih nih a kan khamh cang. Cu khamhnak cu amah zumhnak in kan cohlan cang. Cuti si ahcun kan duh paoh in sualnak kan tuah ko lai maw ti cu a biahalnak cu si. Le Dal ruk caang khat kan vung phanh tikah tuah nai sai hlah. Zeicahtiah sualnak ah cun kan thi leh cang cu teh thi kha van chim. Sualnak ah cun kan thi leh cang cu teh Jesuh Khrih kan zum hi thi i dawh a si cu. Cucun a vung kal vima i zeicah dah a sualmi pumsa cu vailam ah Khrih he khenchih thah in a um. Aw a van i pehtlaihnak ding caah kan pumsa cu Khrih he vailam ah thah chih a si cang ti kha nan phil dah ra. A sualmi kan pum cu Khrih he khenchih a si cang i tipil kan va in ah khan Khrih he kannih cu vuici kan si. Khrih cu sunpar pa sunparnak nih a thawh ṭhan bantukin tipil kan inn i kan hong thawh tikah amah sinah thawhter ṭhan kan si. Cucu zumh timi cu si. Siah na thi maw? Biahalnak a tangmi cu kannih hi kan dihlak tein a thimi kan si dih maw? Cu thihnak cu kan tong dih maw? Cuticun kan thi maw? Cucu a biapi cem bikmi cu si. Cu thihnak a um lo ahcun thawhṭhannak a um lo. A thi lomi a nun nolh ahcun a nung nolh kan ti ko cu, a tho ṭhan kan ti lo cu. Baibal nih a tho ṭhan a timi khi si lo cu. A tho ṭhan timi cu a thi taktak bak i a tho ṭhan taktak. Hi thisa pumsa nun chungah thisa nun cu a thi kho taktak maw? A thi kho taktak maw cu ka cu a piahtanami minung fimnak nih a phanh ti lomi minung fimnak nih a pemh khawh lomi Pathian biathup thlarau biathup a si kan chim la ngai u. Hi thih ah minung cu amah le mah ai that kho lo cu aw. Ai that kho le a kan that khotu cu Khrih ṭhawnnak lawnglawng a si. Kan chim cang bantuk khan kan upadi pakhatnak khan Khrih nih nangmah hnatlak lo nih lungthin innka a hong kho lo ti kha si. Thi cu nai that kho lo. Thi ding na duh. A ka duh ko ti na za lo. Na duh taktak i a that khomi kut ah nai pek taktak i an thah taktak na hna tla hau. Hi na thisa kha a thah hrimhrim a hau. Na thei hnga maw? Kei cu ka thei ve lo atu tiang zongah hin a ka thah lio cu ka thei lo. A ka thei lo caah hin ka thisa nunnak hi a cak tuk a si sual hnga maw ti zong a ka ruahter. Asinain Pathian hmaiah lih lo tein ka thinlung dihlak hong in Bawipa na ti ning ah hin nangmah hin na vaitlamtahnak hin nangmah he thi ka hna tla ka thi sasinak hi thi bak ko cang seh ti thla ka cam i a duh lo ahcun zeitin thla ka tuah khawh? Amah thu si cang. Asinain keimah le keimah kai hleng kho. Ka thinlung dihlak in thi ka tlaih ka, ka ngamh taktak lo tlaihchanmi ka nei ziar. Hnasiatmi ka nei. Lai holh in hnasiatmi kan timi khi mu. Hnasiatmi ka nei ziar. Cute nih cun samzai ti a si zongah a ka tlaih peng ko. Khrih nih a chat bak la lo. Thlarau Thiang Thlarau nih zeitluk ṭhawng dah si ti cu chim khawh si lo nain na duh lo ning samzai ti a chat bak la lo. Cucu a zungzal in nan i theih awkah chimh kan duh. Le khati a dih umnak a si taktak ko ahcun thlarau nih a tlolh bal fawn lo. Zeitik hmanh ah na thinlung dihlak na pek ko bu ah hmu lo in an um piak hrimhrim la lo. Na hmet ai sign lo, na hruh ai sign lo, na fim ai sign lo, na thinlung dihlak, na si di ning dihlak na pek paoh ah kha cun thlarau nih cun hngap a thei ko. A fim tuk deh khawh zong si lo. Le cun nangmah le nangmah tu hi nai deh sual lai ti ka phang. Keimah zong keimah le keimah kai deh caan a tam tuk. A dih ko rua ka ti ah hin a rak dih tawn lo. Ka hnasiatmi a rak um tawn. Cucu i ruat u. Lo nihin ni ah hin Khrih nih a kan luatter cang timi ah khan vong kal si aw. Cu ahcun Khrih he kan i pehtlai. Kan dih umnak i kan thinlung kan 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 hna tlak ahcun thih ding i kan hna tlak ahcun Khrih nih kanmah ah khan thihnak a tuah i a thimi cungah thawhṭhannak amah tein a chuak ve i a tho ṭhanmi nun nih cun zeithla zeithla a duh i zeithla a huat. Kan fim hring ah zeihmanh kan si lo lio ah kan thlarau leikap nih a duhmi te kha a duh cang, a huatmi te kha a huatpi ve cang. Thisa nih ka duh ko ti zong ee kha kha ka thih tak cangmi hei si cu a ti. Ai thar chuah lengmang lo ahcun a philh. Cucaah cun thih voikhat kha a za hrimhrim lo, ni chiar i thar chuah hau. Ni chiar Pathian he pehtlaihnak in nai thar chuah la le mah cu nai thar chuah ahcun na thlarau na sining na fim hrin i thil ṭha Pathian nih a duh na ti tawnmi kha na kal na kalnak lam ah a cang lai i a ṭha lo ti thihtak na duhmi kha a thlarau nih an theihter ṭhan lengmang lai i an theihter ṭhan tikah zeirel lo in na um kho. Ahi cu zei si pek la lo tiah na um kho le voi hnih voi thum voi li cuti zeirel lo na um ahcun thlarau nih an kaltak ko la. Cucu umtuning si le nai thar chuah peng la, na thi la, Khrih nih an thawh nangmah ah thihnak taktak a tuah la, cu a tuah rup in thawhṭhannak taktak a tuah ve la. Cu a tuah hnu ah cun a za maw voikhat ca a za lak timi minung ca um kho lo. Ni chiar i thar chuah hau. Cucaah cun daw Kolosa dal thum caang 9 le caang 10 ah khin Sualnak a duhmi nan pumsa nan mihlun cu nan i phoi cang i mithar kha nan i hruk cang. Tu cu mithar nan i hruk cang. Si ko lo maw? Kan zate in mithar kan i hruk cang. Kan hna tla cang. Kan mihlun thih dingah kan hna tla cang. Kan thi cang. Khrih nih kanmah ah thihnak a tuah cang. A Thiang Thlarau in thihnak a tuah rup in thawhṭhannak a tuah cang. Kan hna tla cang. Le cu mithar cu a ti. Cu mithar cu a sertu Pathian nih amah lo chin lengmang, a thar chuah lengmang mi cu a si. Tharchuah lo ahcun a hlun le cirik nih a kaih le sualnak cirik nih a kaih le cat ko, a kiak ko, si ko cu cucu thlarau nun umtuning ah a dik bakmi si. Ka kum kum 70 kum 80 dengmang ah hin ka ton tukmi si. Ka ton lengmang mi si. Keimah zong hi voi tampi ka thlarau nun a kiak ve. Kai thar chuah ve le ai a kiak cang khate a ka ti ve lo caah nihin ni tiang a rian ka ṭuan. A kiak cang khate va hlonh ko a ka ti bal lo. Le a ka thar chuah ve lengmang le nan sinah ka hung phan kho. Cucu phurh kan duhmi hna cu si. Le mah ah khan luatnak cu kan luatnak cu kha khan a si. Jesuh a chuah lai ah khan Joseph sinah vanmi nih a ti, na nupi ding Mary hi ṭhit awkah lung si loin um hlah aw, a pawimi fa hi Thiang Thlarau na si, fapa hrin lai Jesuh na sak la ti. Jesuh nih cun a mi hna kha an sualnak chungin a khamh hna la ti. Cucu a hramthawknak ai thawknak Jesuh a chuah lai ah cuti sualnak i a kan khamhtu ding ahcun a timi si. Sualnak le a thil ti khawhnak le sualnak nih a chuahpimi a phichuak vialte in a kan khamh. Le cucaah cun nihin ah hin cu sualnak in nan luat ding kha ka duh tuk. Hakha hi khamhnak kong ka ruah tikah Pathian le Laimi kan i pehtlaihnak ka ruah tikah Hakha hi zeicah thla Pathian nih hitin an dawt khun hna hnga u ti ka ruat. Zeihmanh kan rak theih hlan ah zuding ciacua kan si lio ah khan Pathian nih siangbawi te a vun thlah hna le Carson te nupa an hong. Hakha kan lung a rak hah ve ning kum ruk ah pakhat hmanh zumtu a kum ruknak lawng ah zumtu pakhat te kan um caw sima mah khan cun kan van i pehtlai ve fawh le cucaah cun dawk bawipa zong nih Hakha cu an cohlang duh lo a ti siangbawi hmun kha Tidim ah ṭhial a tim cu zeicahte Tidim an piang thar hmasa cu le a rak ṭhial cu Laura a mitthli he he Pathian sinah thla cam nawlneitu sinah he tiah kaltak awk kan ṭha lo a ti caah kan nung cu vialte thil a cangmi ka ruah tikah Hakha hi kan van a va ṭha dah aw Pathian nih hin a kan dawt khun ko hi teh ka ti an lu an kan phum hnawh thil vialte an kan an kan tuahpiak a biacing pita a te tuai hmanh sisal lungbiak in ka dang ah a um huaha lomi lungbiak in sullam a phunkip he a khatmi an kan sakpiak le Cu dirhmun i an chiatu hna hi nanmah nih nan i thim ruang si lo. Pathian a zaangfah tuk hna. Zeiruang thlam ah tin hna in dawt hna ti ka ruat lengmang. Cucaah cun thawngṭha bia kan chim poah ah Pathian le minung i pe Laimi kan i pehtlaihnak kan chim poah Hakha cu siangbawi ṭhuthmun a si i thawngṭha nih a ṭhuthmun ah ai sermi thawngṭha bia nih a ṭhuthmun ai sermi an si. Thawngṭha kan pomhlawm ning ah kan thlarau nun ah kan Khrihfa nun ah zohchunh awk kan si bak la. Kan si awk a hau. Kan si lo ahcun vei a man a kan cawh te lai. A kan cawh te la cu. Biatak si. Nanmah hi zohchunh awk tlak a si ding nan si. Hi tluk in Pathian nih usan peknak ko usan pek tuk hna. Zei ruang ah thlan nanmah hi tin usan pek hna? Zei ruang ah thlai tin in dawt hlei hna? Cucaah cun a thawngṭha zong hi nanmah nih hin fak deuh in nan kalpi awk a si lai hih. Cun a thawngṭha zong ah hin thuk deuh in nan kal awk a si lai hih. Thlarau nun zong ah hin nan san deuh awk si lai hih. Cuticun nan meifar hi hawi cungah a ceu awk si lai. Cu a sinak ding cun nihin i ka chimmi thawngṭha a muru hi nan nunnak a nun i cuticun hrintharnak in kha olzaang te i lak loin ka nunnak man in ka cawk a hau ti kha thei u law nan nunnak thi kha nan mihring sinak thi kha nan hna tla selaw cu hnu ah Pathian nih kan chim ciami ah khan an kalpi hna lai i nan nunnak cu a ceu chin lengmang nai thar chuah paoh ah nunnak thar ceunak thar na, na, na cungin a, a, a kai vima la zalonnak taktak cu na hmuh la. Sualnak in zalonnak kan timi ah hin zeidah a um? Sualnak he ṭanṭi lo kha a si. A taktak ti ahcun sualnak he kan um kan timi sualnak he kan ṭanṭi peng le sualnak kan tlaihchan pengmi hi dawh si cu. Le kan ṭanṭi lo a lei i kan ṭan lo kha a sinin kan luat a si cu. An chim tawn lengmang mi hi pulpit zong in voi tampi an chim lai. Church father lakah hin Irenaeus a si ko lo makha kum 80 le kum ruk a si ah Rome nih thah an timh ti an chim tawnmi kha ka von la rih la. Zeicahtiah ka von lak duh ti ahcun mah kha kha ralkap pa nih a zo a ka pu na tar tuk cang vei sarthi a thi dingah na tar tuk cang na lungchun cun zum ko la ka zum lo ti ka khat ten ti lo ka zum lo a ti ka ti la le na luat ko la ti. Amah cu kum 80 kum ruk a tar ngaingai cang cu mu. Ka fa zong hmanh hi hi kum 80 le kum ruk chung a rian ka ṭuan ah hin voi khat hmanh a ka deuh bal lo. Zeitin thla ka deuh khawh la a ti an ti. Le a lei ah a ṭang. Le cucaah cun Khrih lei ah zakhat ah zakhat a tlan tikah Khrih nih a phurhmi luatnak kha zakhat ah zakhat ah kal le cu thihnak cun Irenaeus a luat. A pum a luat maw? An thah ko. Sihmanhsehlaw thihnak a hmual ṭih awk a sinak le ṭih awk a sinak vialte nih a kaltak, a luat cang. Ngam tein thihnak a lut. Peter zoh rih usih. Thihnak in a luat hlan ah, Khrih sin i a ṭan hlan ah, nangmah hi a zultu na si ve ko, nu ngakchia tleirawl nu te nih a ti. Zei bia thlan na chim nemmam ka theih balmi si lo ti ku cu. Cucu khoika le thla ṭan zumh lonak lei a ṭang cu, sual lei a ṭang cu. Le a nun kal lengmang Khrih a thawh ṭhan hnu i thlarau in a nunnak ai pek dihnak Khrih nih a cohlan i amah minung i a von ser taktak tikah cun zei a ti? Thah awk in kalpi lio ah, ka bawipa cu a tung in vailam nan tah le kei cu a tung i tah awk ka tlak lo, ka bitiling ka tah u a ti le a bitiling in an tah tiah tuanbia kan hmuh mu. Le cucaah cun Peter an ti poah ahcun vailamtah a bingtalet i ummi kha a ṭazeih a si. Le Khrih hnu i lei kan ṭan le sualnak lei kan ṭan kha kan luatnak ding a tuahtu cu si. Cucaah cun nitin kan nunnak ah a nganpi in a hmete tiangah sualnak nitin kan ton, kan kar kan nun kar kip ah kan ton le cu ahcun sualnak lei ah kan ṭang sual maw? Na palh an kan ti le a ka palhnak kai thei lo, cutin cutin hei si ko tu kan i phisin poh cun sualnak lei ah kan ṭang. O a si tak hlah maw, khoi zoh ni ko si ti kan pal taktak cun e a ziah ka palh tak hi te keimah palh si ka ti ahcun sualnak hmual in ka luat. Cu ka palh kai hngalh tikah zeihmanh ka cungah palhnak sual kha sualnak nih a phurhmi dantatnak an ka pek tikah kai fahsak ti lo, ka sual man si ka in hau tiah ka ti le sualnak le ka ṭang ti lo, sualnak nih ka cungah hmual a nei ti lo le khat khan a si. Cucaah cun Khrih he kan i pehtlaihnak i kan kal kan nun kalnak ah hin kan hngal loin sualnak lei ah kan rak ṭang ziar tawn le cucu a hmuh a har tukmi, a theih a har tukmi nihin ah Hakha HB HBC Khrihfabu vialte nih nan hmuh thiam awkah nan kawl peng awkah ca kan duhmi hna cu si. Nihin ah thawngṭha ka nunnak i ka hmuhmi thawngṭha a muru cu cucu an si le cuticun um khawh von i zuam u law nanmah nih nan ti khawhmi leng thil a ti khotu nan sinah um zungzaltu Thiang Thlarau nih nan nunnak ah thil a cangmi kha hmuh tlolh lo tein nan nunnak a hruai la le ṭhawnnak ah teinak ah teinak in teinak chin vima ah an hruai hna la le nan meifar a ceu chin lengmang la. Lairam mi dihlak caah HBA HBC siangbawi te nih an luan an phumnak hmun Pathian nih Lairam caah thawngṭha karnak a thimmi hmun cu nan si ding ding nan si kho la ti kha ni nan chim ka duhmi si. Sau tuk ka von chim le nan hmai kan khap set hna lo, cu vial cun za ne selaw Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh.